Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан ертӳҫӗсене суйларӗҫ. Конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ паян иртрӗ. Унта хутшӑнакансемпе Татьяна Раевская корреспондент тата Андрей Спиридонов оператор паллашрӗҫ. Республикӑри клиника сыватмӑшӗнче Евгений Ундрецов 15-мӗш ҫул урологра тӑрӑшать. Мӗнпур ӗҫе тӗплӗ тума хӑнӑхнӑскер пӗр самант та пушӑ мар вӑл. Яланах халӑхпа юнашар, кашни кун тенӗ пекех ӗҫре. Сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшма Турӑ панӑ пархатар та кирлӗ. Ҫут ҫанталӑк вара ӑна пысӑк пуянлӑх парнеленӗ. Чун ӑшши, ырӑ кӑмӑллӑх, ҫепӗҫлӗх. Кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхнӑскер пациентсене эмелпе ҫеҫ мар, ӑшӑ сӑмахпа та сиплет. 21 майра ҫакӑнта килсе выртмалла пулчӗ ман ҫак больницӑна. Мана 24 майра операци турӗҫ уже, а уже 26 майра эп пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ура ҫине тӑма пуҫларӑм. Юсакан врач питӗ лайӑх врач пулчӗ. Эпир пациентсем питӗ кӑмӑллӑ унпа, питӗ пултаруллӑ врач. Ун ҫинчен пурте калаҫ, ҫав тери пултаруллӑ ҫын тесе. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗн ертӳҫи ятпа иртекен конкурс иртессине пӗлсен ӗҫтешӗсем Евгений Ундрецова тӳрех унта хутшӑнма сӗннӗ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман, пултаруллӑ тухтӑр нумай шутласа тӑман. Тӳрех кирлӗ хутсем пуҫтарма тытӑннӑ. Чи кирли – кирек епле конкурсра та хӑвӑн пултарулӑхна тӗрӗслеме май пурри тет вӑл. Ертӳҫӗ пулма вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кунта экономика, менеджмент, психологи тӗлӗшӗнчи кӑткӑслӑхсене те аван чухламалла. Асӑннӑ конкурс каламалла пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушнипе пулчӗ вӑл пирӗн. Вӑл тӑватӑ этапран тӑрать. Пуҫларӗҫ ку резервра 300 ҫын ытла. Юлашки этапа 19 ҫын тухрӗҫ пирӗн. Ку пире питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен управленецсем паян кун сразу пулакан япала мар. Вӗсене майпен-майпен вӗрентсе малалла ертӳҫӗсем пулмашкӑн тӑвас пулать. Малалла вара эпир пирӗн министерствӑра кадр резервӗн конкурсне вӗсене хутшӑнтарса малалла республикӑри учреждени здравоохраненисен ертӳҫисем пулма шутлатпӑр. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов финала тухнӑ 19 ҫынпа хӑй тӗл пулса ӗҫлӗ калаҫу ирттернӗ. Ҫапла чи пултаруллисем Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта вӗсен конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ пулчӗ. 2 сехет ытла иртнӗ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ертӳҫӗ пуканне йышӑнас текенсем вӑйӑ евӗр 10 ыйтӑва хуравларӗҫ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗ ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Мала тухакансем вара пӗр эрнене яхӑн Сывлӑх сыхлав министерствинче хӑйсен пӗлӗвне туптама, ҫавӑн пекех малашлӑхра ҫӑмӑллӑнах ертӳҫӗ пулма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.